Ang saimaya, kintu kani naka onek kwlai, mwnwi naka chwng onek kothin. Tamjani oboso cher cher wng tongkha. Thik da tongo mo? Eh, bhaiya, thik hai? Hwnkhe ang hwnkhe norok oro bachai se norok ang phuru khai uanai tongo. Aro ano buino nuhya hinwi. Ang khe kisa baraja. Chwrai phai simi school thangphuru simi je buini bwskang bachai ma phaimani. Tabuk bo girja ghoro bwsa phai khe jeng joto bwskango. Abari kwbal bo kaham. Phiya ba aswk bosorni pore se ang bwsai taklai se ano bara nukhu. Do. Ang mani sita se nukhlai tong bole, ang nwng aswk bara kubui tite. Ang khe ba football hai, bo khe ba hockey stick hai se him thalai khe kai. Ang khe aswk ni uansuk tongo, tamo ang bwsai ang gana gana himya de, hachal hachal khe him. Hwnkhe ang bujikha, o, mo aboni bagwi no him kwna hinwi. Hwnkhe obo haino bo jemon sao ang no takhal se nugo hwnwi, omo hai kwbangma emotional chwng hai kaijaknai tongna duniya. Hwnkhe kaijak phuru khe kaijak paio. Sikla jora hwnkhe bwrwi sikla bai chwla siklani mokolo hwnkhe hainsa sari tong pui sobbo. Abo kaham hamya siniya chwng aphuru khe. Hwnkhe obo haino kaisa bwrwi khe kisa bwrwi naithok, tei chwla hwnkhe kisa hai phai. Hwnkhe borok a panda o hisaknwi ma thanai. Amtwi ta, aswk dino khe bwsai bono twlangya thang tong hwnkhe a dino khe ma twlangnai no. Hwnkhe thala khe bo hwnkhe bono phwrwng twlangkha, bole maitri rok fail hwnkhe bising English rok manthai ya na. Hwnkhe sai twlangkha bono, nwng phiya bo panda thang phano, ang nono English phwrwng twlango, nwng aswk simi sadi tei kunu ta sadi. Hwnkhe sakha ta, hwnkhe bui jotono aro dol hai pai borokno nukhaino, "Hello, bhabi, how are you?" rokno swlaikha. Hwnkhe bobo, "O, ang bo man bwlasa," hwnwi bo uansugwi. Bo khe ani hand pump. Bwsai bono puila phwrwng twlangkha, nwng sadi, bo khe ani husband, ang khe bini wife hinwi sadi do, hinwi sakha bo. Aro thangwi pok thangkha ta aswk dol dol nugwi. Hwnkhe no sadi khe bo, bo khe ani hand pump, ang khe bini pipe. Chwla masa hwnkhe aswk khe chuwak nungo, bo aswk khe chuwak nungo. Bo a din khe nogo ma hadiya. Hwnkhe bono bihik dol phirle bagwi bo nuka no thuka. Nuka thuka kai hodi phuru khe sitya musuka sichaka. Hwnkhe amse gara bo sima se thui tongo bono sima. Hwnkhe bo tor tangwi naima kai ba nwng tini khe aswk dini khwnai rabwi bini khe thuya. Tini khe tamswk bini khe thuti kasa. Jati bo a sikhi tini romwi ta. Olo khe aro no sudi tongkha bo naisa naimale. Tini watwi wanai, watwi kosa bang kwrwi, hinwi sapu. Hwnkhe, waswk khe chuwak nwngkha, bini liver nosto wng thangkha, bo doctor thangwi doctor bono sakha, "Nwng tei banchi liya," hinwi sakhaino. Baphuru kai, "O mwtai rok, ano kisa malai jabadi, ang nwng nono kok sana tongo." Hwnkhe, kubuino mwtai bo phai sacha malai phaikhe bo. Wngkha, "Tamo nwng ang bai tamo malai muchung kha sadi." Hwnkhe, "Isor, yang masingo liver nosto wngma bai ang chuwak nwng maliya. Ayang masingo ano liver 32 ta rwdi, 32 ta. Bua kong sara rwdi," hwnkhe wngo, sate kha. Hwnkhe yo, flood wngkha ta kaisa jaga. Hwnkhe bihik, hwnkhe tai hino a flood wngphuru sangbadik rok thangkha. Thangwi bwrwi masa hwnkha khe, ogo sangbadik rok kusu camera rok twlang thalai kha ta. Hwnkhe swngkha bo a bwrwino. A bwrwino swngkha, "Oi, dada, ani kok khna gari." Hwnkhe tamo? Hwnwi sakha ta. "Sari, sari, sari do, sadi," hwnwi sakha bo. "Khna di, ani nokni je maitwk muitwk rok, sorok rok kwma bagwi jotono ma maikha. Twi o kosok tongwi mani. Hwnkhe ani bwsai ni se maya wng tongkha." Hwnkhe, "O, ni bwsai le bahai bo chehra?" hwnwi swngkha. "Ebo chwla kaham, kuchuk kotorma, waisa kati khai senger kaisok kaisok wng tongo," sakha. Hwnkhe ano bini gana tongnai tei masa bwrwi, "O, bachai nwngo, amtwi ta sata, nono darba, mokol kekla, bwkhani bokhorok kwrwi gonai saji bwlasa," hwnwi sakha. "Ei, kok ta sadi, sangbadik se naithok ri hwnkhe naithokno tong phaiano," hwnwi sakha ta. Hwnkhe tei masa khe gana twini se kwsaliya bo. Twini se kwsaliya hwnkhe a sangbadik thang, "Tamsa, nwng khe tam kwsaliya do, phari, phari yang yok re, phari ang rohorano," hwnwi ang kwsaya. Tam khe ba, ani logi ki kosok thang twi yo. Bo first phairok liya. Hwnkhe agi ugroponthi rok amano, wngkha yang CRP rok lama berlai tonglai pho. Hwnkhe bol tanai rok bolong thangwi, wa tanai rok. Wahaino khasi phalkhe bola swkjagwi. Khar phalwi hwnkhe no, hwnkhe wngkha CRP rok, "Kya hua?" Hwnkhe bola. Kisne bola? Ah, bola, udhar bola. Are, cholo. Hwnwi bo ugroponthi se na hwnwi bola hwnwi cholo lang khan ta. Hwnkhe borok ready warjak tongmani je, hwnkhe borok khar thalaikha. Chini yango Borkathal hall o agi paharo joto jaga cinema hall tongo. Hwnkhe no aphuru khe Kolakar cinema phwnangkha ta. Hwnkhe no Sridevi bai Kunal Goswami. Hwnkhe a cinema bo advertise thango, chwla masa bo thalik phalna bagwi bazar phaimani lama bo thalik bwtang beraui swtwngya thangkha ta gana o. Hwnkhe no Hindi rongin fighting chobi Kolakar wng thangkha bo. Hwnkhe a swtwi tongma khna bo kok wanjwi buji bla. Ei, kola amar, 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 amar. Kola amar. Okhai bo bano se lai thang blasa, to tolai blasa. Hwnkhe wngkha train o thanglaimani Damsara o. Hwnkhe wasano aswk khe bir kolom twi yang twi kwlai tongbaikha, hwnkhe puk si maya. Pukna hwnwi naiha male bura masa dor pukjagwi, a bura sa, "Oi, janda bwsa pukdi yago ya." Hwnkhe yo chwla masa khe bura kok wanjwi maya. Bo hwnkha khe bwrwi masa train no susti hajak din tongkha phu. Hwnkhe bo kok wanjwi maya bagwi tola hai khe kari khan ta. Amsa wanjwi ma, "Ah, da, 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 ah." Hwnkhe train ya, brono agwi ya, train tongnai bo, "Ai, kita hoise bhai, kita hoise." Hwnkhe bo aphuru khe aswk tei jaga berwi rikha ta, bo bwsano se palak tongkha phu. Hwnkhe bo siring siring tongkha ta. Hwnkhe aphuru khe bo a train no chwla masa eto khe kiripon, bo horo hwnkha khe no bwsarokno wngkha sap sabo mai chaya, je mai chaya 10 taka, 10 taka rang manai. Jaga bwsarok bo 10 taka rang ni lobai, 10 taka, 10 taka rang na bo. Phunga khe sap sap mai chana, 10 taka rang joma rw bai. 10 taka rang na khipo bo. Chwrai masa khe bini thagu bai, wngkha thalai mani. Morning walk thalai ta. Thalai kha hwnkhe amse sapo. Bini dadu sakha ta, "Ei dadu, ini master phaikha, ingo khardi, nwng school thaya tangwi hinjaknai." "O dadu, nwng si phaidi yango buphang tola, nwng thwi hwnwi se ang thaya school o." O chwraini porikha pass wngwi bokno gana twlang thangkha bo. Misti. "O kaka, misti cha phaidi." Hwnkhe tamsa, hwnkhe ang porikha pass wngmani. Ba, nono ang waisa bo porima nukya bahai pass wngkha sa nwng. O kaka, nwng bahai ta sadi. Nini chwrai absa kwlwino bang. Nono kunma khaimano khe bwlasa bokha bai phaikha sa. Hwnkhe chwrai bwrwi masa hwnkha khe bini bwsa rail company chakri khai pho, rail engine ta, rail engine driver. Hwnkhe bo sindur kundi no kwchak phulya, bo sindur kwkhwrang ma phulo. Hwnkhe bini nok gana bachwi swngkha bo. Tamsa bachwi chwngno joto sindur kwkhwrang ma phulo, nwng khe tabuk sindur kwchak phulo, nwng khe kwkhwrang phulsa. Are ta sadi. Ni dara rail engine driver bla. Sindur kwchak nukhai, ban gana first phaiya. Je jaga nuro aro bachai tongo. Phaire ge ta kwchak signal hwnkhe to, rail tongo ble. Phaire ge gana. Hwnkhe ani atiyo no, bo Agartala phaikha, doctor naijana bagwi. Hwnkhe, bo doctor swngo na, hwnkhe, nam khe buji tura ba. Hwnkhe jiba dekhao hwnwi sakha ta. Bo bini bwsalai no tamo phunukna sele jaka. Jiba dekhao hwnkhe tamo khe, hwnkhe nini bwsalai phunuk di bo, hwnkhe a dada bwsa. Hwnkhe atwi ya kaham khe phunuk di. Bo bwsala se phunukna soya. Bujak pai ta. Kokborok kok aswk bai se bla. Tei masa khe kuphungni bagwi bo phaikha doctor o, hwnkhe bono sakha bo nwng wngkha di. Ruti chadi. Hwnkhe sapo, bo khe ruti no uansukha, abo bithi chingna. Sir, a mai abo ruti khe mai chabai de chana? Mai chawi sini chwng chana. Norok bo wngkha na, ang agi chwrai phuru wngkha, chwng se chwrai chwrai phuru gana chini para gana o cinema phunugo. Hwnkhe ah jaga wngkha ani bahan, ani maijani bini bahan jwng khe kuku andar, horo khe nukya, mokol nukya ta. Hwnkhe aphuru khe o sadi jora tabuk haino al baje hadu koto koto kuku andar bini ma bo khamkano twlang thani hino bono. Hwnkhe chwng bo bono ma koto yang tongma bagwi bono twlang thangkha. Hwnkhe yang se yang se romwi twlang thangkha. Kuku andar nukya, bo khe mokol nukya. O ma, ang himaliya, himaliya, nono sabo se nuk thani dagi. Yamsumuri o, bu khe waisa twlang thangkha. Hwnkhe a naima jaga kuli rok nai tonglai ta, cinema nai tonglai. Hwnkhe chwng khe to yang Amitabh Bachchan no yang kolok nuhur tongkha, doi sokya bagwi jolmani, a yakung boja khe achuk laikha. Amsa a wanjwkma, kuli jwkma chwngno hinto sokho, a la la la. Nei, hwnkhe mor mas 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 achuk lak ble. Bo ayang steamer ha tong khe hadul cha kotorma nawi chwngno bini saka boksai cho khat phai ta. Aswkno hambai.